Jelji gen kasit mir konguk duok level ma lesi repen. Kidong le ma beto twal kone pe gen kakachel. Afo in me na video guru lang ni wak peking video madwong jumate kaneno wen buon MK mukai tiki dana chien mamar lupu Jimmy Miyamu adit ininga Anya oka Simon inero genate kateme ken jeliji gini kasi anero MK atamana poyo penya nero gen mate yeli rutini mwak gi put pati la mate twal ero gen mate yeli rutini mirma jimma pol kido gen mate yeli rutini chamo jimma patiu chalo tao pa ko kya lisiri alisiri kile money ko ile ba churi kilo ni jai ene mate yeli rutini niang ini ama ba tien wayo mero jimen jimme lobo kichamo jimma perwate kimwa ama megi ta pa alisiri nyi mo kere yam chwara bune ganza mere ete yili rutini ni anga be pengo kidwoni ta pa an bana be winya ba kara kiriu jae ki kere yu pa ko no one pi kadong ini maro iwaen ki te pa ko chane si ko ke rok no iwayo yung chwin kata kwini kere ba no yung chwin joma ke mar ne po kidak bere nying gine duong ibini kilwana gine wa gena wiye patiu mo kana kilwana cham kila wori nyinge mo kana pol ba kilwana cham kila wori mo kana ka mo ti pu ngere gena mo ba ka mo ti tap mer kai gungo pen cho ria de ti war en kono ti ga gwa ko yema inda ke war en no inda ngeni de to da ma diet dong pol tiang ni ni gitika ti kwere yuma perwate tu ni MK koman ba ki ruti de mier ko mak punyo gi o mier go dwak re meti kita pa ma perwate gen peludir ta peludiro wini yam chon den ge mar si ke cher por kwere kafu beno chamare du pe ye gen gi cham ge maro ka mar che ke cher ge pur ma tek ful wina din MK ene komanda le ke mak pun lutini o mier gudwok level me mata lesiri yo ganza gudwok ko pin tami ko te are ni tinini antama MK ambera we kamale jelji gen kasit mir konguk duok level ma lesi repen kidong le ma beto twal kone pe gen kakachel kuda kanwe em we kongunen kita war be beru tie ikomgi kitme we kera gen ketika chakera ni man gena mera waj ba jelzi gen ke kasit winyu loka ka win mabe uduak level ma lisi pen down full on a ground level winyu
Afo in me na video guru lang ini wak peking video madwong man lu dir mateng ni.